ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ, ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ, ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯁꯨꯏ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯧꯗꯕꯤꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯛꯄ, ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯣꯉꯣ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯣꯉꯣꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯥꯟꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯣꯉꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯉꯣꯉꯣꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯕ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ, ꯍꯥꯞꯇ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯣꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 6 ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅ 10 ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ 11, 12 ꯀꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ꯫ ꯂꯤꯂꯤ nupa amata yauzade makhoi machim manau nupi ngakta marini manasu ahanni imung manung thoina wade mapasu thabak achouba ama tawi paisa nungsa wataba hairiba makhai piba macha singi maning thunganbana lili gi mapagi di mathaudang oiduna lei mama su yamna phai ingtapi angang oiringaidagi nuksinarakpa ngongo amadi lili makhoi ani gi mari asi Sofiana lairiba imong manung mama mapasingda phanganbata natana ngongo amadi lili gi imong manungsu loinamak khangnei adubu angang masen makhoi matik saba thabak amamamtang tawzaraga masa masa matik saraga luhong khongdongnaba haiduna lepnaduna leibani adubu ngongo ga lili ga yamna toina di unade magi apamba line hirama mamamda chanakhibana toina unaba phangdabagi Sofiada Lilina ngongo da piningba pot ama leirabasu Sofia bu kokthokduna Lilina asimatang bibi kho haiduna makhoi anidi mamanabini piklingaidagi suhongna pulakpana amana magi thamoi masen khangnaba apam pamda loina khangnaba tanatana karigumba Lilina ngongo da leirabadi magidi manama thokadawribani aduna nungsinabagi mathakta amukastu hena nungsinai asumna nongma ikhang khanghaudana Lilina Sofia bu kokthokduna ngongo da pinaba posai khara lawbala ukhaiduna makhoyani mafam amada thengnasi haiduna thorognai makhoyani adumna ngaihak wari saduna leiringai leisabi ngaktaga oire pakhang masa arakpasing aduna laknaramlaga adumak hankibasu yawi aduna tana karanta zage haiba kangbu khara amasu lai gari aduda makhoi mayam ama tongsilaga Lili amadi Sofia makhoi ani na leiriba domda nokrem haikiamna duna
Kanasu leitaba mafam aduda makhoina tawningbata tawbada kananasu khanglaroi haibagi matagumna gari aduda makok lithoraktuna tabada nungaitaba wahai wata kaya ama hairamlaga gari adu thauraga chatki. Makhoi anina sum ubada gari adu amukka halakadaba mali. Madu ubada makhoi anina kiraduna amuk halaklabadi nupasing adu makhoida karan soidana taba tare khaladuna khoi anina leiramliba mafam adudagi khara chatlaga khongbal ama lei. Khongbal aduda makhoi ani pakthaduna lotli. Nupasing aduna gari mamai adu amuk leiraga halakpada makhoi ani leiramdaba adudagi mafam jaga adwaida gari ngaihak khamlaga koyeng yengamlaga leite haiduna chatki. Lily amadi Sophia makhoi anigi mapi marol adu loina chotle. Lekhomsu loina totli aduna makhoi anigi yum asi yamna panglap-lapnaba budi nate tawbatabu Sophia khoigi yumna khara hena nai. Ngongo su leitabana Lily su Sophia khoi yumda changlaga mapi marol adu khongdoksi haibada yaduna makhoi animak sangminarai. Numit takhibana makhoi ani achotpa mapi marol adu sudok samthoklaga Famungda ngaihak potharingaida tumkiba khanghaudre. Ngasai makhoi anina mapi maron ichocholaga changlakpa matam aduda Sophia gi mabung Sanjitna machanupi gi Famungda isi-sina tumduna leiramba adudagi makhoi ani su mabungi Famung aduda kakhalaga tumkibani. Makhoi ani gi mapi marol adu loina sudok samthoklabana Lily su mamanabi Sophia gi mapi maron sesinduna Sophia gi mabungi Famung aduda makhoi ani tumkibani. Hawalakpa matamda phanayamna thengle. Mama khoina su chak chanaba hana mamangda kaukrabani. Adubu sak chaningde ima ngasidi yamna wai ngaihakta pothage hairamlaga tumkibana. Sophia gi mamana su makhoina tumliba adu hawdokpidana adumak tumhanki. Tanza aduda ngongo su mana chaluriba thabak adu loiraduna Lily na ngasai karigumba posa khara pigani haikibadu pau phaungnabadagi Sophia gi manakta pochai adu soidana leiramlani khalladuna lawba lakhi. Ngongo na Sophia gi mayumda lakpaga Sophia na mikap thoktuna hakotuna barumda changkhiba. Tanza aduda Lily Sophia gi mabungi Famung aduda tumduna leihawi. Ngasai nungthinda tumkriba Sophia gi mabung Sanjitchu tanza aduda hawalai. Khudai ama selaga moja furit amata fawba litaba makai tumlubani maihak ahaksu adumna tumlubadagi mikap tholak aduna hawalaga praprak tholakpani. Tholakpaga ngongona yumda changsilakpaga tanza adu sanaduna makhoi ani thengnei. Ngongo changlakpaga tamo Sophia di haiduna hangi. Sanjitna chango mai kada leiramnina si hairamduna Sanjitsu mamana chaksangda chak thonglibadumda ima ka insang no haiduna kauraga changki. Sanjitsu mama kauduna changkibani. Ngongo hoi adudi aisu yenglurage hairaga praprak changlakpada Famungda tumduna leiriba adu Sophia nate Lily ni haiba khanglai. Lily amadi Sophia makhoi ani tuminaduna leiramlabadi karisu khaloidabani. Ngongo naba natrabasu mabungda mabungni khanduna leiriba Sanjitna mapi maron ikongkomna thokhiba aduga Lily na Sanjitki Famung aduda tumlamliba mawong mataw aduga ngongo mabukningda yamna chingnakhi. Karisu hairamdana mamitta mapi senduna thokhi. Karisu hairamdana tuminna changduna mayumda phamduna lei. Mamana kari daurabage haiduna hanglabasu kari mata khumde. Ngasaidagi mana Lily da phone tawbani. Lily gi phone adu switch off thamliba adudi ngasi mana hauzik uriba phibam asigidamakta oire. Ngongona khalibana Lily adu magi mabung Sanjita chelabani makhoi ani ka aduda leiminai haibagi wakhalonda pukre. Sophia amadi Lily makhoi ani ngasai khongbanda lotpa aduda phone adu tingda tasin khibadagi switch off hangba kauduna adumak off thamduna tumkhibani. Makhoi ani makki phone ni loinamak off leiriba adu. Adubu ngongo mayumda leina sadu sauningba langtaknaba helakpadagi
tuminna layirambani adubu urau tharauduna yumda laiba potchai thugaiba isau langba sumsum hengalai mamana kari daurabage haiduna hanglabasu karimata khumde lau lauduna hektamak kappi adudagi sauraba mamana nangna potchai thugairaga nangna sauningliba adu aikhoina khangadra nangi na pungningda leiriba nungaitaba pentaba adu karino haira u haiduna mamana hangbadagi tamo hoida chalaga yengo chu chalo lili do tamogi famungda haubani si hairapadagi ngongogi mamasu pungangakhi thasaba thamduna angang masen piklingaidagi hongna nungsinarapa asida natana imung anisu khangnaraba matik saraba matamda luhongsi haiduna leinariba sida mana adugumba licha chalakani habadi amukta fawba khalude thasu yamna thazade ingna mona sengaw lakpi habadu ma oire ko haiduna ngongogi mamana su chatloi kaidawbagi chatkadoribano aduk lamchat naidabi nanga nungsidai khangna asukuiba matamasi nanga paw phongnaraga Sofiagi mabunga mabanidi karam kanda mari leinariba makhoina Sofia busu lana lauki nanga paw phongnahanba saraga Sofiana mabunga amuk nungsinanaba sillaba chatla sisu makhoina babna sagatuna khanjinbani adubu matang aduda Sofia bathroom da changkhiba adu thola aduna mamanabi lilibu hawdoi makhoi ani phawung aduda phamlaga wari sanaringai matam aduda ngongogi mama changlaktuna amadi ngongostu yaurai makhoi ani di kari sukhandana icham chamna phawung aduda phamduna noktuna wari saduna leirami ngongo masadu sauningbana loire wa ngangba phawba thoktre nangdi sida kaidawriba nangdi yamna tawba ngamina aiga nungsinaba saraga aigi iyamba maktada pominaba natrabasu mase aigi iyambani aduk tukatchaba lichatu nangna chatlamgani habadi mangda phawba khalude haiduna ngongona asumna nganglai Sofia amadi lili makhoi ani di karisu khangjade karino nangna nganglibado haiduna Sofiana hanglai Sofiana hairiba wa adu loidringai ngongona marak thatuna yare to ai loina urabani ai isana thengnarabani thaudokto ngasidagi nanga aiga mari sutanare amukhana aina nangonda thajagadaba nate nangna phana yamna semjin sajin ba wahai kaya ama hairabasu aina nangbu thajaw haibadi sungya yararoi aduk yamna tukachaba nupi napuksen sengdaba punsida amukhobusu theinadri nangna maram oiraga nupi singse sungtha thajaba ngamlaroi aduga simasu haibige tajo nangna maram oiraga nungsiraba imung ase nangna maram oiraga mari tana hale sangna haloidawri nangna leiba mafamda aina khongun tagadaba nate haiduna ngongo yamna sauna thokhi ngongogi mamasu machinda pendabagi sumna hairai imai pema onthok ongna tam tawba ngamkhre haibani huzikangi angangsingse karino mana aning apamba loina tawribasibo sibu sitrabadi jaja thengnai haibaduni matamse pura angakpana thalabani ama loidringai ama magi aningba apambata tawba lamdam sibu sitrabadine thengnarakini jaja yamna thengnarakini aduga nang sele kaiduna aikhoi imung thinba yaunaba kari adugumbagi wa amata hairakpa yaroi imung asiga aikhoigasu mari tanare sasi ibungo chalo asigumbagi thaudo wathoktane imaisa yawba yaba nate imaisa soktuna tokani amabu oirabasu makhoi phanaba thokpa maraina tawjagrani asumna ngogi mama macha anidu yamna sauna lauduna thokhi imung aduda adugumba thaba ama thokle haibasi kanana su khangba nate mama macha ani aduna isau langduna lauduna kapoi lawboi tawbadagi yumthangnana leiba mi sing mathang taraduna kari dawba yaurage haiduna mathang hangba lai adubu Sofia amadi makhoigi imung manu kari su khangba nate mama nabi khoyani phawung aduda tumlaga leiramlaga Sofia na barum changlingaida ngongona ukriba thaudo aduna myamda lana sandokhi mabungi phabung aduda ngongoga nungsinariba nupi aduga uriba mawong aduda makhoigi mama macha aduna bamna sagalaga myamda aranba paw sandokhi mayam sing adusu paw aduna maram oirage
ꯃꯗꯨꯗꯤ nupi masa adugi machin hangani nupa adugisu machin hangani nuksinabana amada nuksiraga adumna tawribado karigino haiduna makhoi ani masa masa yanabra yanaraga chenba oiragadi namana sada makhoina akaiba karisu tawba laite nupi masa haibasidi singaktani amana nuksinaraga amada chenba karisu kaide tawbatabu makhoi ani masa masa yanaribara natraga nam haduna selibara Sielabubu oirabasu, amabu oirabasu, karino karaino haibado tanaraga, pau haidokpa handokpa madi satpatabani, asumna, laikai mayamado huptuna lai. Ngasai makai, tumina lairamlabasu, wa adu, mairikpidagi maizaubi olaglabanina, Sofiagi mama mapasu may hauba makai saure. Lili masamangna asengba achumbasing adu hairaba magtada, mayamadu thazagani kanbadagi, Sofiana, Mabani thokriba thoktaksing adugi maramda myamda loinamak wari liduna khanghalabani adubu ngongo amadi ngongogi mamana makhoi ani na hairibadu machin thisinaribani oidaba nganglibani senba yanaba tawribani haiduna thazaba kawba leite ngongona asumna hairai nangna phana yamna aingonda lotlabasu nachin thiba nganglabasu nangna karigumba yumda chatkhraga leisabi saduna leiba matamda aina nangbu nuksigani nanga aiga amukhana hanjinagani haibadi namangda pawba khaluganu asigumba wahaiwata kayama haibada lili thamoi aduki mati kaikhi mana nuksijabadi ngongoni adubu ngasigi thawdok aduna maram oiraga ngongona mabu aduki mati lana ukhre haiba masu khangi adubu landaba asengba oibana lili mathamoi adu kapsai pende yamna pendana kapsai Mayam lagliba ahalsing adudasu lilina yamna phasana haisai ai karisu tawbanate imanabigi pawminaba mabungni aigisu ibungni haiduna khanjai aduna aikhoi ani na ngasai nungthinda changlakpa matamda Sofiagi mabungna Sofiagi phabungda tumlaga leirambadagi aikhoi ani su magi mabungi phabungda changduna tumkhibani selakpa pironsing adusu loksindari Ibanina selakpa achotpa laikhom tairaba phiron sing ado sudoglaga phawdokhibadagi aina Sofiagi phiron selaga tumjabani masi khaktani masida aina akaiba ahenba karimata tawba leite aina maram oiraga Sofia luna tinariba imanabi asigi mabung asibusu senthabiganu hoi ngongona aingonda lana lobado lausanu summi lawpham suthoi nupi amana ahinga thengbada Mamanabi amagi mayumda tumduna leiramba haibase ai oirabasu chingnagani phatana khangani adubu aidi aigi imanabigi mayumda tumbani mana sumna phataba khangani haibadi khaludabana aisu ngausinnaba nupa masa sing adugi makhutta tagadabagi sarupudi imanabigi yumda changaga aigi izadase kalhobani adubu fare mana aina haiba thazabidadana aibu asduki matik lana laurabanina mana thazadrabasu aina asengba hairibasida mayamna lepibaduna aigisu ayabani aisu yana lauzagani haiduna lilina masana asengba thokriba thawdok singadu libata natana kaptuna phawba haisai mayam singaduna su thazabiraduna phare adudi aikhoigidi mangzaba karisu leite nupi oibi nang khaktani ko nang nasamangna karigumba asoibadu tawruragadi nasagi izatki khallaga asengba haidorau adu natrabadi mayam leiringai sida aikhoidi nangi izat kanbige haibani nangna walo saragana nasagi izat mangzare lotragana nangi izat bustu kangadawribani aduna mayam leiringai sida asengba chumba hayu haiduna lagliba ahansing adugi maraktagi hai adubu lili hanjinna mana hairiba asengba achumbadu haibadagi ahansing adunasu thazabiraduna phare adu oirabadi haiduna ili mayumda thinbiki mama mapada yum yoraba matungda mama mapada thokriba thawdok khodimak asengba loinamak hairaba matungda mama mapanasu thazabiraduna machanupina kari nungda adugumba phattaba oktaba thabak tawroi haibadu machanupigi mapungning sapsana khangbiba mama mapana machanupina lalamloi haiduna ahansing aduda ifa phasana adumak hairaga thadorakhi adubu lili ngongona mangonda ngangakpa saglakpa sing adu hanjina taduna lei
ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯩ, ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯇꯧꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯆꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯣꯉꯣꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯉꯣꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟ ꯈꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯣꯔ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ, ꯊꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯤꯡꯒꯠꯄ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯆꯩꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯅꯝꯕꯔ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯅꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯣꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕ, ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯟ ꯈꯛꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯄꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫